M'a traha pa Stichting Birgen di Rosario na diferente di e lokalidatnan. Ke men di bou di Stichting Birgen di Rosario ta tin sinku kas. Ke men di Habaai, Dos Lanterno, Ricardo Suis, pasa dia mi amparo, anto tabata tin open bejaardenwerk ku nos tabata traha den den wijk, den barionan. Anto na tur m'a traha 45 aña, pero na Habaai m'a traha mas tantu aña. E promé pasobra mi ta bai skol, huishoudschool, pegá aki na na Alcila Domini, anto e tempu ta sùr ta tin, mi no awor mi ta haña masha falta di sùr Modesta ku a guia mi i guia nos i hasi mi hende ku mi ta awe pa ku e trabou. Ku mi mira den kuminsamentu, hopi bia mi ta bisa nos aki ku a kuminsá nos ta un grupo basta, ku e aña aki basta di nos ta bai ku penshon, nos no tabata konosé ròlstul, nos no tabata konosé verband, ni gasa, ni hanskun. Nos a hasi tur e trabounan ei ata nos awe. Awor aki kasi no por hasi nada sin hanskun. Mester di pampers tampoko nos no ta tin e tempu ei, pero nos a sa di brinda nos servisio pa ku e grandinan. E kuido di salú a desaroyá hopi bon si, pasobra nos mes haña chèns pa grade nos mes op, anto ku bo ta haña ku e grandinan awor aki ta biba hopi mas largu dor di e mehoransa di kuido di salú.